Mais avant de commencer notre prière, notre message de ce soir, nous allons commencer par la prière. Hou tātou e faʻaau atu i roto i tā tātou paraparauraʻa, e pure tātou. Éternel, notre Dieu, notre Père qui est dans les cieux. Iehova, tō mātou Atua, tō mātou Metua i te ao ra. Mais avant de présenter le message de ce soir, Hou mātou e pūpū atu i te paraparauraʻa i teie pō. Nous voulons glorifier ton Fils Jésus. Hinaʻaro mātou e faʻahanahana i tā ʻoe Tamaiti iā Ietu. Nous voulons que le Saint-Esprit soit parmi nous ce soir, Seigneur. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia parahi mai te mana, te Vārua Moʻa i te mātou. Que cette parole puisse proclamer. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia poro haerehia. Pour dire que tu reviendras bientôt. Nō te faʻaʻite e tē hoʻi vave mai nei ʻoe. Jésus qui revient. Nā roto i te iʻoa o Ietu e hoʻi mai nei. Amen. Amen. Lundi soir, nous avons étudié dans Daniel chapitre 2. Pō monirē ra, ʻua tuatāpapa tātou i roto i te puta a Taniera i te pene 2. Et hier soir, nous avons parlé des signes des temps. E inapō nei, ʻua tuatāpapa tātou i te mau tāpaʻo o te tau. Et ce soir, nous allons parler le retour du roi. Teie pō, tuatāpapa tātou i te parau nō te hoʻiraʻa mai o te ariʻi. Alors la question qui se pose, qui est ce roi qui arrive ? Te uiraʻa, ʻo vai te ariʻi e haere mai nei? Et pourquoi reviendra-t-il ? E nō te aha ʻoia e hoʻi mai ai? Alors, chers amis, ce roi est notre créateur. Mau hoa here, te ariʻi ʻo tō tātou ia Atua poiete. Oui, le roi des rois. Te ariʻi o te mau ariʻi. Le Seigneur des seigneurs. Te Fatu o te mau fatu. Oui, le Dieu de l'univers. Te Atua o te mau univera. Oui, ce roi arrive, mes chers amis. Tē tae mai nei te ariʻi, mau hoa here. Parce que le jour prévu pour son retour touche à sa fin. Nō te mea te mahana o tei faʻataʻahia, tē haere atu ra tātou i reira. Oui, la fin de l'histoire de ce monde arrive bientôt. Te hopeʻa o te parau o teie nei ao tē tae mai nei. Et pour mieux illustrer ce retour, mes chers amis, Nō te tātara maitaʻi i te hōhoʻa o teie hoʻiraʻa mai. Alors nous allons voir un exemple. Teie te tahi hiʻoraʻa. Comme cette maman qui attend un enfant. Mai teie māmā e tīaʻi nei i te hōʻē ʻaiū. Et cette femme qui, elle se prépare d'avance. E te faʻaineine ātea nei ʻoia iāna. Arrange la chambre du bébé qu'elle attend. E i te faʻaineineraʻa i te piha o te ʻaiū tāna e tīaʻi nei. Et elle choisit le prénom de cet enfant-là. E ʻua māʻiti i te iʻoa e topahia atu nei te ʻaiū. Et elle annonce la nouvelle à sa famille. E ʻua faʻaʻite i te parau ʻāpī i tōna ʻutuāfare. Et nous pouvons dire que la maman est devant cette double réalité de l'enfantement. E tei mua teie metua vahine i te parau mau nō te fānauraʻa. Et il vient. E tē haere mai nei. Et il est déjà là. E tei ʻō ʻoia nei. Alors, chers amis, attendons-nous ce retour avec joie ? Mau hoa here, tē tīaʻi ra ānei tātou i te hoʻiraʻa mai mā te ʻoaʻoa? Sommes-nous pressés de découvrir ce roi Jésus ? ʻUa ineine ānei tātou i te tīaʻi i te ariʻi ʻo Ietu? Alors, quelle est sa nature ? E aha tōna huru? Quelle est son œuvre ? E aha tāna ʻohipa? Ou bien son royaume ? E tōna pātireia? Oui, Jésus vient. ʻOia mau, tē hoʻi mai nei Ietu. Et il est déjà venu. E ʻua haere mai na. Et pour rester dans l'image de cette maman qui arrive à son terme, E mā te faʻaea tāmau i te ʻaiū e ʻia tae roa i te taime e fānau atu ai. Alors, elle ressent les premières contractions. E mai te mea rā, tē ʻite roa na e tē haʻamata ra te ʻaiū i te haere. Et ces contractions seront de plus en plus rapprochées. Mai te mea rā, tē pūai roa atu ra te taime e haere mai ai te ʻaiū rāpae. Et de plus en plus fortes, annonçant que bébé arrive. E mā te faʻaʻite tē tae mai nei te ʻaiū. Oui, Jésus revient. ʻOia, tē hoʻi mai nei ʻo Ietu. Tel est le sujet de ce soir, mes chers amis. Teie tā tātou tumu parau i teie pō. L'heure est avancée. ʻUa tere te hora. Oui, il n'y a pas plus de temps à perdre, mes chers amis. ʻAita tō tātou e taime nō te haʻamāuʻa. Jésus revient. Tē hoʻi mai nei Ietu. Alors, vous êtes-vous déjà demandé dans votre vie ʻUa uiui ānei ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa? Comment le monde finira-t-il un jour ? E aha te hopeʻa o teie nei ao? Et certaines personnes pensent que notre monde finira dans une guerre nucléaire. Tē vai ra te tahi mau taʻata e manaʻo ra e hope teie nei ao nā roto i te tahi tamaʻiraʻa atomi. Et d'autres pensent qu'il y aura une famine générale. E te tahi pae tē manaʻo ra rātou e tupu te hōʻē oʻe rahi. Et d'autres disent que peut-être une comète viendra frapper notre terre. Te tahi pae tē parau ra e pēnei aʻe paha e topa mai te tahi ʻōfaʻi rahi mai te raʻi mai. Et même pour détruire la terre. E nō te haʻamau e haere mai haʻaparari roa teie fenua. Mais savez-vous, mes chers amis, ʻUa ʻite ānei ʻoutou, mau hoa here? La Bible avait prédit exactement. ʻUa Tohu pāpū maitaʻi i te Pīpīria. Comment se terminera notre monde. E aha te faʻanahoraʻa e hope ai te parau o teie nei ao. Et la bonne nouvelle est que la terre ne sera pas détruite par la famine. Parau ʻoaʻoa, eʻita teie ao e haʻamauhia nā roto i te mau oʻe. Oui, ni par la bombe atomique. Noa atu, e tae noa atu i te mau paura atomi. Ni par une météorite cosmique. E tae noa atu te mau ʻōfaʻi rarahi nō niʻa mai te raʻi. Mais la Bible nous dit que le monde se terminera. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, e hope te parau o teie nei ao. Par le retour victorieux de Jésus sur la terre. Nā roto i te hoʻiraʻa hanahana mai o tō tātou Atua i te ao nei. Oui, Jésus reviendra sur la même terre. E hoʻi mai ā ʻo Ietu i niʻa i teie ao. Qu'il avait quitté il y a presque 2000 années maintenant. E 2000 matahiti teie nei tōna vaihoraʻa mai teie ao. Il reviendra pour mettre fin au temps. E hoʻi mai ʻoia nō te haʻamau i te parau nō te tau. Oui, pour introduire l'éternité. Nō te faʻaō i te parau nō te ora mure ʻore. Oui, quelle bénédiction, mes chers amis. Auē, e haʻamaitaʻiraʻa e te mau hoa here. Notre roi reviendra dans sa gloire. E hoʻi mai tō tātou ariʻi i roto i tōna hanahana. Et il n'y a aucun doute ce soir. E ʻaita e feʻaʻa nō tātou i teie pō. Les problèmes de ce monde dépassent les capacités de l'homme. Te fifi o teie nei ao ʻua rahi atu ia i te mau rāveʻa tā te taʻata e nehenehe e tātara. Et seul Jésus et son Père sont capables de résoudre ces problèmes-là. ʻO Ietu anaʻe tōna Metua e nehenehe e tātara i te mau fifi. Et l'apôtre Paul écrivit ceci. Teie tā Pauro i pāpaʻi. En attendant la bienheureuse espérance. E i te tiʻairaʻa i taua tiʻaturiraʻa ʻoaʻoa. Et la manifestation de la gloire de notre grand Dieu et Sauveur Jésus-Christ. ʻOia te fāraʻa hanahana mai o tō tātou Atua ʻo Ietu Metia. Oui, Paul écrivit cette épître. E ʻua pāpaʻi ʻo Pauro i teie ʻepitetore. Pour nous rappeler le glorieux retour de notre Seigneur Jésus. Nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē i te hoʻi hanahanaraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu. Peut-être nous avons oublié dans notre vie que Jésus reviendra un jour. Pēnei aʻe ʻua moʻehia ia tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, e hoʻi mai ʻo Ietu i te hōʻē mahana. Et si vous trouvez que votre vie est pleine de problèmes, Mai te peu ē ʻua ʻite ʻoutou ē tō ʻoutou oraraʻa ʻua rahi te mau fifi i roto. Et si vous êtes découragés dans votre vie, Mai te peu ē ʻua paruparu tō ʻoutou manaʻo i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Alors levez les yeux. ʻA nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Et souvenez-vous de cette bienheureuse espérance. E haʻamanaʻo i te tiʻaturiraʻa hanahana e te hoʻi mai nō Ietu. Oui, lui seul pourra remettre les choses en place, mes chers amis. ʻOia anaʻe e nehenehe e faʻafoʻi i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Et le thème le plus souvent mentionné dans le Nouveau Testament Te tumu parau pinepine o tei faʻahitihia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. est le second retour de Jésus. Te hoʻiraʻa mai o Ietu. Environ un verset sur 25 parle de cet événement-là. Hōʻē ʻīrava i niʻa i te 25 e faʻahiti nei i teie parau. Et le verset le plus connu de tous est celui-ci. E te ʻīrava o tei ʻitehia i te rahiraʻa o te mau taʻata. Qui dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua hōroʻa mai tāna Tamaiti ʻōtahi. Oui, Dieu nous donne son amour. ʻOia, ʻua hōroʻa mai te Atua i tōna here. Afin que quiconque croit en lui ne périsse point. ʻIa ʻore te pohe ʻia faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā iāna te ora mure ʻore. Alors nous voyons à travers de cette parole d'amour et d'espérance. Tē ʻite nei tātou nā roto i te parau o te here nō te tiʻaturiraʻa. La Bible dit, afin que quiconque croit en Jésus ʻIa, tē parau ra te Pīpīria ʻo rātou tē tiʻaturi iā Ietu. ne périsse point. ʻEiaha rātou ʻia pohe. Mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa ora rā rātou i te ora mure ʻore. Et le second verset est une magnifique promesse que Jésus nous donne. Te piti o te ʻīrava te tahi ia parau fafau nā Ietu faʻahia ia. Et qui dit à ses disciples, E ʻua parau ʻoia i tāna mau pipi. Que votre cœur ne se trouble point. ʻEiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau. Croyez en Dieu et croyez en moi. ʻA faʻaroʻo i te Atua, ʻa faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Oui, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. E rave rahi te pārahiraʻa i roto i te ʻutuāfare o tōʻu Metua. Et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. ʻĀhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau iā ʻoutou. Oui, je vais vous préparer une place. Tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē pārahiraʻa nō ʻoutou. Voilà une promesse que Dieu nous donne. Teie te hōʻē parau fafau tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. Pour le peuple de Dieu des derniers temps. Nō te pupu taʻata o te Atua i te anotau hopeʻa. Ce peuple qui attend le retour de Jésus. Teie pupu taʻata e tīaʻi nei i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Oui, je vais vous préparer une place. Tē haere nei au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Et lorsque je m'en serai allé, E ʻia oti anaʻe tōʻu tere. Et que je vous aurai préparé une place, E ʻia oti te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Je reviendrai. E hoʻi mai au. Et je vous prendrai avec moi. E rave mai au iā ʻoutou iāʻu nei. Afin que là où je suis, Te vāhi tei reira vau. vous y soyez aussi. Tei reira atoʻa ʻoutou. Et nous pouvons dire à travers les siècles, Nehenehe tātou e parau ē i roto i te tereraʻa o te tenetere. Lorsque la persécution et la mort ont menacé les disciples de Jésus, E i te haʻamāuiuiraʻahia, e te pohe, te ʻāfaʻiraʻahia te mau pipi a Ietu. Les disciples avaient cette espérance de la promesse du retour de Jésus. E tē vai nei te parau fafau i roto i te ʻāʻau o te mau pipi a Ietu. Et cette promesse qui a été apportée le courage et la force. E teie parau fafau ʻua hōroʻa i te itoito, i te pūai ia rātou. Oui, la force donnée aux disciples pour supporter les persécutions des derniers temps. Te itoito, i te pūai, ʻia fā atu i mua i te hāmani-ʻino-raʻa o te parau o te tau. Et plus tard, E i muri mai. Alors que les soldats s'approchèrent pour tuer l'apôtre Paul. E tē fātata mai ra te mau faʻehau nō te taparahi i te ʻāpōsetolo Pauro. Et j'aime beaucoup ce que Paul dit. Mea au nāʻu te reo o Pauro. J'ai combattu le bon combat. I tō na vau i te tōraʻa maitaʻi. J'ai achevé la course. ʻUa oti tāʻu hororaʻa. J'ai gardé la foi. ʻUa mau maitaʻi au i te faʻaroʻo. Et désormais, la couronne de justice m'est réservée. E teie nei tē vaiihohia ra te korona i te parautiʻa nōʻu. Oui, le Seigneur, le juste juge, me la donnera. Tā te Fatu, tā te hiʻo parau ra, e hōroʻa mai nāʻu. Oui, dans ce jour-là, et non seulement à moi, I taua mahana ra, ʻeiaha noa nōʻu. Mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. ʻO te feiā atoʻa ra ʻo tei tīaʻi i tōna hoʻiraʻa mai. Alors nous pouvons dire ce soir que Paul avait cette foi dans la promesse de Jésus. Nehenehe tātou e parau ē, ʻua tiʻaturi pāpū ʻo Pauro i roto i te parau fafau. Est-ce que nous avons foi en cette promesse que Jésus nous donne ? ʻUa tiʻaturi rānei tātou i roto i te parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai? Alors, lorsque les disciples lui demandèrent à Jésus, I tō te mau pipi uiraʻa ia Ietu. Jésus, quels seraient les signes de son avènement et de la fin du monde ? E aha, e Ietu, e aha te mau tāpaʻo nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai e te hopeʻa o teie nei ao? Et Jésus leur donna une image détaillée des événements. E ʻua hōroʻa pāpū maitaʻi ʻo Ietu i te mau ʻohipa e tupu. Oui, qui arriveront avant son retour. Te mau ʻohipa e tupu, hou ʻoia e tae mai. Et hier soir, nous avons vu cela. Napō ra, ʻua tuatāpapa tātou i te reira parau. Oui, le sujet des signes des temps. Te mau tāpaʻo nō tōna hoʻiraʻa mai. Et Jésus dit ceci. Tē parau ra Ietu i teie parau. Prenez garde que personne ne vous séduise. E ara ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia vare i te taʻata. Oui, mes chers amis, prenez garde. E ara ia tātou. Que personne ne vous séduise. ʻIa ʻore te taʻata ʻia rori i tō tātou feruriraʻa. Car plusieurs viendront sous mon nom. E rave rahi hoʻi te mau taʻata e haere mai i tōʻu nei iʻoa. Et disant ceci. Mā te parau mai teie. C'est moi qui suis le Christ. ʻO vau te Metia. Et ils séduiront beaucoup de gens. E rave rahi hoʻi te mau taʻata. Et au verset 24, Jésus entre dans les détails. E i te ʻīrava 24, faʻaō, e tātaro Ietu i te manaʻo. Et Jésus dit, car il s'élèvera de faux Christs et de faux prophètes. E Metia haʻavare hoʻi tē tiʻa mai i reira. Et ils feront de grands prodiges et des miracles. E faʻatupu rātou i te mau temeio rahi. Oui, au point de séduire. E tae roa atu i te huri, haʻavareraʻa i te mau taʻata. S'il était possible, même les élus de Dieu. E tae noa atu ʻahiri e tiʻa i te feiā i māʻitihia. Mes chers amis, si nous ne savons pas reconnaître un faux prophète, Mau hoa here, mai te peu ʻaita tātou i ʻite e aha te hōʻē perofeta haʻavare. Alors je peux dire, c'est un problème. Nehenehe ʻoe e parau e fifi tātou. Et nous pourrions suivre un imposteur en croyant que c'est le Christ. Nehenehe tātou e peʻe noa i te tahi taʻata haʻavare mā te tiʻaturi ē ʻo te Metia te reira. Oui, ces faux prophètes feront des miracles. Nō te mea te mau perofeta haʻavare, faʻatupu rātou i te mau temeio. Ils guériront des malades. E faʻaore rātou i te mau maʻi. Ils vont employer leur pouvoir surnaturel pour tromper les gens. E faʻatupu rātou i te pūai e vai ra i roto ia rātou nō te haʻavare i te taʻata. Mais Jésus nous a avertis contre de telles choses. ʻUa faʻaara rā Ietu ia tātou i te reira mau ʻohipa. Et même aussi dans les derniers temps que nous vivons aujourd'hui. E tae noa atu i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Le diable utilisera tous les moyens possibles. E faʻatupu te tiaporo i te mau rāveʻa e tāna e vai ra. Pour tromper les gens sur le retour de Jésus. Nō te haʻavare i te taʻata i niʻa i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Et la Bible nous dit ceci. Tē tā te Pīpīria e parau ra ia tātou. Ces hommes-là sont de faux apôtres. E taua mau taʻata ra e mau ʻāpōsetolo haʻavare. Des ouvriers trompeurs. E feiā rave ʻohipa haʻavare. Et déguisés en apôtres de Christ. Mai te mea ra ʻua ʻahu rātou i te faʻahua ʻāpōsetoloraʻa ia rātou. Et cela n'est pas étonnant. ʻEiaha tātou e māere. Puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Nō te mea ʻo Tātani ʻua ʻahu ʻoia i te ʻahu nō te merahi māramarama. Oui, mes chers amis, le diable se déguisera et prétend être le Christ. E nehenehe te tiaporo e taui iāna mā te parau ē ʻo ʻoia te Metia. Même, il cite même les Écritures. E tae noa atu e faʻahiti ʻoia i te mau parau e pāpaʻi i te Pīpīria. Oui, Satan connaît bien sa Bible, mes chers amis. ʻOia mau, Tātani, mea ʻite ʻo Tātani i tāna Pīpīria. Il connaît bien les versets de la Bible. ʻUa ʻite pāpū ʻoia i te mau ʻīrava o te Pīpīria. Mais il est doué d'une grande sagesse. E ʻua ʻī ʻoia i te paʻari. Alors les faux prophètes prétendent aussi. tē faʻahiti atoʻa nei te mau perofeta haʻavare. Qu'ils sont le Christ et que Jésus est revenu sur cette terre. E ʻo rātou te Metia, e ʻua hoʻi mai ʻo Ietu i te ao nei. Oui, ils vont dire que je suis le Christ. E parau rātou ē, ʻo vau te Metia. Alors je peux vous dire ce soir, mes chers amis, Nehenehe au e haʻapāpū ia ʻoutou e te mau hoa here. Mais aucun d'entre eux n'est le Christ. ʻAita hōʻē noa o rātou e Metia. Alors il n'existe qu'un seul guide sûr pour déterminer notre vie. Hōʻē noa arataʻi e nehenehe e haʻapāpū i te fā o tō tātou oraraʻa. Si une personne est juste ou pas. Nō te faʻaʻite e taʻata parautiʻa ānei ʻaore rā ʻaita. Alors c'est la Bible qui nous montre. Nā te Pīpīria tātou e haʻamāramarama. Et hier soir, nous avons vu 10 signes qui se produiront avant le retour de Jésus. E i nā pō nei, ʻua ʻite tātou ē te mau tāpaʻo 10, hou te mau tāpaʻo nō te hopeʻa o teie nei tau. Et ce soir, nous allons aussi voir 10 signes pour reconnaître l'authenticité des prophètes de Dieu. I teie pō, e ʻite atoʻa mai tātou 10 mau tāpaʻo nō te ʻite pāpū i te mau perofeta a te Atua. Et même aussi des faux prophètes. E ʻite atoʻa tātou i te mau perofeta haʻavare. De manière à ne pas nous laisser tromper par eux. ʻIa ʻore tātou i haʻavarehia i te mau taʻata. Alors, signe numéro 1. Tāpaʻo numera 1. Un événement visible. Te hōʻē ʻohipa e ʻitehia e te mata. Le second retour de Jésus est un retour qu'on voit. Te hoʻiraʻa mai o Ietu, e ʻite te mau taʻata atoʻa. Alors la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau nei. Car comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident. E mai te, e au hoʻi te haereʻa mai te Tamaiti a te taʻata nei, te uira i ʻanapa i te hitiʻa o te rā, e tae roa atu i te toʻa o te rā. Ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. ʻOia atoʻa te hoʻiraʻa mai te Tamaiti a te taʻata nei. Et même si le livre de l'Apocalypse nous dit ceci. Tē parau atoʻa ra te ʻApotarupo i teie parau. Voici, il vient avec les nuées et tout œil le verra. Inaha, tē haere mai nei ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna. Alors nous pouvons dire ce soir, mes chers amis, aucun faux prophète. Nehenehe tātou e parau i teie pō, e ʻore roa te hōʻē perofeta haʻavare. Oui, aucun faux prophète ne peut revenir sur les nuées des cieux. Te hōʻē perofeta haʻavare, ʻaita ʻoia e nehenehe e hoʻi mai i niʻa i te mau ata o te raʻi. Au point que tout le monde puisse les voir. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa i te ao nei e ʻite iāna. Mais avant que Jésus monte au ciel. Hou Ietu i paʻuma ai i te raʻi. Alors Jésus emmena ses disciples sur les monts des Oliviers. ʻĀfaʻi atu ra Ietu i tāna mau pipi i niʻa i te mouʻa i Oriveta. Et après leur avoir donné ses dernières instructions, I muri aʻe i te hōroʻaraʻa i te mau faʻaueraʻa hopeʻa. Alors il fut soudain enlevé au ciel. E ʻua ravehia, ʻāfaʻihia atu ra i niʻa i te raʻi. Mais remarquons ce que la Bible nous dit ce soir, mes chers amis. E hiʻo maitaʻi na tātou tā te Pīpīria e parau mai ra ia tātou i teie pō. Après avoir dit cela, I muri aʻe i tōna parauraʻa i te reira. Alors il fut élevé pendant qu'ils le regardaient. E tē hiʻo noa ra rātou iāna i te ʻāfaʻiraʻahia. Et une nuée le déroba à leurs yeux. E ʻua ravehia atu ra ʻoia i niʻa e vēhi mai ra i te hōʻē ata. Et comme ils avaient les regards fixés vers le ciel, E i te mea hoʻi e tē tiʻatonu noa ra tō rātou mata i te raʻi. Et voici deux hommes vêtus de blanc leur apparurent. E fā mai ra e piti taʻata i te ʻahu teatea ia rātou. Et dirent ceci, E teie tō rātou reo. Hommes galiléens, E te mau taʻata nō Tarirea. Pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel ? E aha ʻoutou e tiʻa noa ai, tē tiʻatonu mārō ai i te hiʻoraʻa i niʻa i te raʻi? Ce Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous. ʻO Ietu nei ā tei ravehia aʻenei mai rotopū ia ʻoutou. Viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. E hoʻi mai ā, mai tā ʻoutou i ʻite iāna i te haereraʻa i te raʻi. Et alors, on verra le Fils de l'homme venant sur des nuées. E ʻitehia te Tamaiti a te taʻata i hoʻi mai i niʻa i te mau ata. Avec puissance et une grande gloire. E te hanahana rahi. Alors, chers amis, quand Jésus va revenir, Mau hoa here, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu. Oui, quand Jésus reviendra ce jour-là, ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu i taua mahana ra. Personne n'aura besoin de vous l'annoncer. ʻAita hōʻē noa aʻe taʻata e taime tōna nō te faʻaara atu ia ʻoutou. Vous le verrez venir sur les nuées des cieux. Nō te mea e ʻite atu ʻoutou i niʻa i te mau ata o te raʻi e haere mai ʻoia. Le démon ne peut pas imiter ce retour glorieux de Jésus. Te temoni, ʻaita ʻoia e nehenehe e haʻavare faʻaau i te reira hoʻiraʻa mai o Ietu. Signe numéro 2. Te piti o te tāpaʻo. Jésus ne reviendra pas seul. ʻAita ʻo Ietu e hoʻi mai ʻōna anaʻe. Alors son avènement sera glorieux ce jour-là. Tōna hoʻiraʻa mai, mahana hanahana taua mahana ra. Et la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau nei ia tātou. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire. E ʻia hoʻi mai aʻera te Tamaiti a te taʻata i roto i tōna hanahana. Avec tous les anges. E te mau merahi moʻa atoʻa. Il s'assiera sur le trône de sa gloire. E pārahi ʻoia i niʻa i te tōna terōno hanahana. Et il enverra ses anges avec la trompette retentissante. E ʻāfaʻi ʻoia i tāna mau merahi e te pū rahi. Et pourquoi Jésus amènera-t-il les anges avec avec lui. Nō te aha Ietu i ʻāfaʻi mai ai tāna mau merahi e ʻoia atoʻa. Alors la Bible nous dit ceci. Teie tā te Pīpīria e haʻapāpū nei. Et il rassemblera ses élus des quatre vents. E nā rātou e haʻaputuputu i tōna feiā i māʻitihia i nā pae ʻāpoʻo e maha ra. D'une extrémité des cieux à l'autre. Mai te tahi pae, tae roa atu i te tahi pae. Oui, le travail des anges. Te ʻohipa a te mau merahi. Les anges rassembleront ses élus d'une extrémité des cieux à l'autre. Nā te mau merahi e haʻaputuputu i te feiā i māʻitihia e te Atua, mai te tahi pae, tae roa atu i te tahi pae. Oui, Jésus sera accompagné par tous les anges. E ʻāpeʻehia mau Ietu e te mau merahi atoʻa. Et qui remplira le ciel d'une gloire extraordinaire. E i te raʻi te hanahana e ʻore ā te taʻata e manaʻo i te reira. Et vous comprenez maintenant, mes chers amis, E māramarama tātou i teie nei, te mau hoa here. pourquoi ces personnes qui prétendent être le Christ ne peuvent pas le faire. E teie mau taʻata e haʻavare nei ia tātou ē ʻo rātou te Metia, eʻita rātou e nehenehe e rave i teie ʻohipa. Il serait impossible d'imiter le retour de Jésus. Eʻita roa te hōʻē noa aʻe taʻata e nehenehe e faʻaau i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Oui, personne ne le peut, mes chers amis. Eʻita roa te hōʻē noa aʻe taʻata e nehenehe. Maintenant, nous allons voir le troisième signe. Te toru o te tāpaʻo. Un événement audible. Te hōʻē faʻanahoraʻa e faʻaroʻohia. Oui, ce sera un événement audible. ʻOia, e faʻaroʻohia teie ʻohipa. Et les justes qui sont dans la tombe. E te feiā parautiʻa ʻo tei roto i te menema. Et en entendant la voix de leur Sauveur. I te faʻaroʻoraʻa i te reo o tō rātou Faʻaora. Et ressusciteront ce jour-là. E tiʻa mai rātou i taua mahana ra. Et la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau ra. Car le Seigneur lui-même à un signal donné. ʻO te Fatu iho hoʻi te pou mai ʻia tae i te ʻūmeneraʻa ra. Et à la voix d'un archange. Mā te reo o te merahi rahi. Et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel. E mā te pū a te Atua ʻo tē pou mai mai te raʻi mai. Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. E te feiā i pohe i roto i te Metia ra, ʻo tē tiʻa mai ïa, nā mua roa. Oui, le retour de Jésus ne sera pas seulement visible, mes chers amis. Te hoʻiraʻa mai o Ietu, eʻita noa e ʻitehia. Mais aussi audible que chacun l'entendra ce jour-là. E faʻaroʻo-atoʻa-hia rā te mau taʻata atoʻa, e faʻaroʻo rātou i te reira. Et l'appel de Dieu et le son de la trompette. E te pū a te Atua. Seront tellement forts que les morts en Christ. E nō te pūai o te ʻoto o te pū, e te feiā ʻo tei pohe i te Metia. Se réveilleront et sortiront de leur tombeau. E ara mai rātou, e tiʻa mai rātou mai roto mai te mau menema. Alors, pouvez-vous imaginer la joie, mes chers amis? Nehenehe ānei tātou e feruri te ʻoaʻoa i taua taime ra, mau hoa here? Lorsque les tombeaux s'ouvriront. ʻIa matara aʻe te mau menema. Et que les familles seront réunies ce jour-là. Haʻaputuputu-faʻahou-hia te mau ʻutuāfare. Et ce sera impossible pour Satan de tromper le véritable retour de Jésus. Eʻita roa tā Tātani e nehenehe e haʻavare, e faʻahue, e rave i te reira faʻanahoraʻa. Oui, Satan ne peut pas prendre la place de Jésus. Eʻita roa atu Tātani e nehenehe e rave i te pārahiraʻa o Ietu. Signe numéro 4. Te maha o te tāpaʻo. Remarquez ce qui arrive aux justes vivants. E hiʻo mai tātou te ʻohipa i tupu i te feiā parautiʻa e ora nei. Alors le texte nous dit, ensuite nous les vivants. E muri aʻe tātou te feiā e ora nei. Oui, qui seront restés. ʻO rātou i pārahi i reira. Nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées. ʻĀfaʻihia tātou i roto i te ata. À la rencontre du Seigneur dans les airs. E ʻia fārerei atu tātou i te Fatu i te ata. Oui, le texte ne nous dit pas que Jésus posera son pied sur la terre. Tē parau nei te ʻīrava ē, eʻita ʻo Ietu e tuʻu mai tōna ʻāvae i niʻa i te fenua. Et la Bible nous dit, ensuite nous les vivants. Tē parau ra te Pīpīria ē, ʻo tātou te feiā e ora nei. Qui seront restés sur cette terre. Tātou e pārahi nei i niʻa i te tino o teie fenua. Nous serons tous enlevés avec eux sur des nuées. ʻĀfaʻi paurohia tātou i niʻa i te ata. À la rencontre du Seigneur dans les airs. E ʻia fārerei i tō tātou Atua i niʻa i te raʻi. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur, mes chers amis. E ʻia pārahi mau atu ai tātou i pīhaʻi iho iāna, i tō tātou Fatu. Et nous pouvons dire que les fidèles disciples de Jésus. E nehenehe tātou e parau ē te mau pipi haʻapaʻo maitaʻi a Ietu. Oui, ceux qui seront fidèles à Jésus. ʻO rātou tei mau pāpū i pīhaʻi iho ia Ietu. Seront enlevés avec les morts ressuscités pour rencontrer le Seigneur dans les airs. E ʻāfaʻi paurohia rātou i te feiā ʻo tei ora mai, faʻaroʻo i roto i te Metia, i niʻa i te raʻi. Alors, quelle joyeuse réunion pour ces familles-là. Auē e haʻaputuputuraʻa ʻoaʻoa nō te mau ʻutuāfare. Cinquième signe. Te pae o te tāpaʻo. Alors, Paul nous donne des détails. Tē tātara ra ʻo Pauro i te tahi mau tātararaʻa. C'est ce qui arrivera au moment du second avènement de Jésus. ʻIa tae ia i te taime hoʻi mai o Ietu. Oui, tous les sauvés seront changés ce jour-là. Te feiā atoʻa e faʻaorahia e faʻatauirohia rātou. Et voici, je vous dis un mystère. Inaha, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou i te tahi parau ʻaro. Tous nous serons changés. E faʻahuru-ʻē-hia tātou pauroa. En un instant, en un clin d'œil. E mai te hōʻē ʻamoraʻa mata ra. À la dernière trompette. I te ʻoto pū hopeʻa ra. Et la trompette sonnera. E ʻia ʻoto taua pū. Et les morts ressusciteront incorruptibles. E te feiā e pohe ra e tiʻa tāhuti mai, tāhuti ʻore rātou. Et nous, nous serons changés. E ʻo tātou e tauihia tātou. Car il faut que ce corps corruptible. Nō te mea te tino tāhuti noa. Revêt l'incorruptibilité. E ʻahu mai tātou i te tino tāhuti ʻore. Et que ce corps mortel revête l'immortalité. E teie tino pohe noa, ʻia rave mai tātou i te tino pohe ʻore. Alors nous pouvons dire que Dieu accordera à chaque disciple de Jésus. Nehenehe tātou e parau e hōroʻa te Atua i te mau pipi atoʻa. Oui, Dieu va donner le plus beau cadeau à son disciple. E hōroʻa te Atua i te taoʻa hau aʻe i tāna mau pipi. Et le cadeau de Dieu pour nous, mes chers amis, Teie taoʻa hōroʻa nā te Atua nō tātou. C'est la vie éternelle. Te ora mure ʻore. N'est-ce pas magnifique? E ʻere ānei e mea faʻahiahia? Un cadeau que Dieu nous donne. Taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai nā tātou. La vie éternelle. Te ora mure ʻore. Le don de l'immortalité. Te taoʻa nō te ora mure ʻore. Nous, nous serons immortels ce jour-là. E riro atu ai tātou mau taʻata, ʻeita tātou e pohe faʻahou. Mais il y a encore autre chose. Tē vai ra ïa te tahi manaʻo. Que Dieu donnera à son peuple. Tāna e hōroʻa i tōna pupu taʻata. Et Paul dit, nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ. E tē tīaʻi nei tātou i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Qui transformera le corps de notre humiliation. E nāna e faʻahuru ai i tō tātou tino faʻahaʻehaʻahia. En le rendant semblable au corps de sa gloire. I te faʻahuru tanoraʻa i te tino hanahana nōna ra. Alors nous pouvons dire ce soir que nous aurons un corps semblable à celui de Jésus. E parau atu ai tātou ē, e hōʻē ā ïa tō tātou tino i tō Ietu. Et il y a plus de douleur, plus de souffrance, plus de maladie. ʻAita e māuiui, ʻaita e autaraʻa faʻahou, ʻaita e maʻi faʻahou. N'est-ce pas merveilleux, mes chers amis? E ʻere ānei te mea faʻahiahia, e mau hoa here? Notre corps sera transformé par Jésus. E taui-roa-hia tō tātou tino e Ietu. Signe numéro 6. Tāpaʻo nūmera 6. Un grand tremblement de terre. E tupu te hōʻē ʻāueueraʻa fenua rahi. Mais il y a une autre catégorie de personnes. Tē vai ra rā te tahi mau taʻata. Pour lesquels le retour de Jésus ne sera pas une bonne nouvelle pour eux. Nō rātou, te hoʻiraʻa mai o Ietu, e ʻere teie te parau ʻāpī. Alors, nous allons écouter comment la Bible décrit le dernier tremblement de terre de l'histoire. E ʻite tātou, ʻia au i tā te Pīpīria e tātara ra, e aha te huru o te ʻāueueraʻa fenua hopeʻa. La Bible dit, le ciel se retira comme un livre qu'on roule. Tē parau ra te Pīpīria, ʻōviri ʻē atu ra te raʻi mai te parau ʻia ʻōtarohia ra. Et toutes les montagnes et les îles furent remuées de leur place. E taʻa ʻē atu ra te mau mouʻa atoʻa i te fenua atoʻa ia rātou i te tiʻaraʻa. Les rois de la terre, les grands, les riches, les puissants. Te mau ariʻi o te ao nei, te mau taʻata rarahi, te mau taʻata taoʻa ra. Se cachaient dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Tāpuni anaʻe atu ra rātou i roto i te mau mouʻa. Et ils disaient aux montagnes. E ʻua parau rātou i te mouʻa. Et même aussi aux rochers. E tae noa atu i te mau ʻōfaʻi. Et ils disaient, tombez sur nous. Mā te parau ē, ʻa topa mai nei mātou. Et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône. ʻA huna ia mātou iāna e pārahi ra i niʻa i tōna terōno. Car le jour de sa colère est venu. Nō te mea ʻua tae mai te mahana riri rahi nōna i taua taime. Et dans le chapitre 16, I roto i te pene 16. Et il y eut des éclairs, des voix, des coups de tonnerre. E reo mai ra hoʻi, e mai te pātiri, e te uira. Et un grand tremblement de terre. E te hōʻē ʻāueueraʻa fenua rahi. Tel qu'il n'y avait jamais eu depuis que l'homme est sur la terre. ʻAore ā e fāito mai te tātarahia o te fenua nei. Et ce tremblement de terre, mes chers amis, détruira toutes les villes de la terre. E te ʻāueueraʻa fenua, haʻamau roa ʻoia i te mau ʻoire atoʻa o te ao nei. Et Jésus a annoncé que son avènement E ʻua faʻaroʻo Ietu i tōna hoʻiraʻa mai. aurait lieu à un moment où personne ne s'y attendait pas. Te hōʻē taime, eʻita te taʻata e tīaʻi i taua taime ra. Matthieu 24, verset 30 nous dit ceci. Mataio pene 24, ʻīrava 30. Ce jour-là, toutes les tribus de la terre se lamenteront. I reira te mau fētiʻi atoʻa o te fenua nei e ʻoto ai. Voilà ce que Jésus a annoncé pour ceux qui ne seraient pas prêts pour ce grand retour. Teie tā Ietu i faʻaara nō te feiā ʻo tei ʻore i ineine nō tōna hoʻiraʻa mai. Toutes ces personnes qui disaient ceci. Te mau taʻata atoʻa i parau i te parau. Qui dit aux montagnes, aux rochers de tomber sur nous. I te parau ra i te mau ʻōfaʻi ʻa marua mai i niʻa ia mātou. Ils sont perdus, mes chers amis. E moʻe roa tō rātou parau. Et ils le savent. E ʻua ʻite rātou i te reira. Quelle triste scène, mes chers amis. Auē ia parau peʻapeʻa. Alors qu'elle aurait pu être si différente de cela. E nehenehe e taui te reira faʻanahoraʻa. Et la Bible dit ceci. tā te Pīpīria e parau ra. Veillez donc et priez en tout temps. ʻIa ora ʻoutou tāmau maitaʻi i te pure. Veillez donc et priez en tout temps. ʻIa ora ʻoutou i te mau taime atoʻa e pure. Afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront. ʻIa au ia ʻoutou te ora i te mau mea ʻiʻino atoʻa e fātata mai nei. Oui, mes chers amis, mes frères et sœurs, veillez et priez en tout temps. ʻOia mau te mau hoa here, e au ia tātou ʻia ara i te mau taime atoʻa. Et de paraître debout devant le Fils de l'homme. E ʻia tiʻa maitaʻi tātou i mua i te aro o te Tamaiti a te taʻata. Alors, revoyons rapidement ce que nous avons appris en étudiant la